Mis queridos estudiantes, esta día de hoy tenemos la preciosa gratitud de la naturaleza de comenzar un curso nuevo para ustedes, para mí, que es el curso número 1 de 051, aplicado a personas que estudian Derecho, estudian idiomas, estudian Antropología y estudian Historia, que de una u otra manera tienen que dar las materias francés 1, 2, traducción o 4 o 5 idiomas, pues se le otorga la gratitud perenne de poder dar este curso de francés. Hablo en español porque en este momento ustedes son introductorios en esta lengua. Les felicito decorosamente porque esta es la cuarta lengua del mundo, la lengua de la cultura, el francés. El francés se habla en el mundo entero. Se habla en Francia, se habla en Suiza, en Europa, se habla en América del Norte, Canadá, se habla en las islas, Haití, Martinica, Guadalupe, se habla en 10 países de África que fueron colonizados por Francia. Y se habla también en algunas partes de Asia y en algunas islas. Las islas Schleswig hablan 3 idiomas, entre ellos el idioma francés. Y en Suiza hay 3 cantones y uno de ellos es francés, alemán, italiano y francés. Entonces quiere decir que el francés es una lengua con una enorme cantidad de éxito, y la cuna del derecho en 1789, la Revolución Francesa, es el francés. Fue Francia. Quiere decir que ustedes están aproximando a una lengua de cultura, a una lengua histórica y demás. Vamos a penetrar en ella. Mi nombre es Juan Rosario, Juan Antonio Rosario Mena. Pueden buscarme en internet. Soy profesor de lenguas hace muchos años, y en esta ocasión la Universidad Autónoma de Santo Domingo me ha designado como profesor de francés 051, francés 1 para ustedes, 052 y hemos impartido cursos de fonética, cursos de literatura, cursos de gramática francesa. Vamos con nuestra primera clase para que ustedes la estudien bien, para que puedan leer. ¿Qué sucede? Hay idiomas que se hablan directamente. Como se escriben, se hablan. El español. Yo quiero un libro azul, pues prácticamente es casi lo mismo. Hay otras lenguas que tienen una variación de cambio, como el inglés, pero hay lenguas cuya variación es de un 90%, como es el francés. Es decir, el niño viene de la escuela, le garçon vient de l'école, le garçon vient de l'école, ni de cerca lo que yo estoy diciendo a la escritura. Por lo tanto, para poder leer el francés hay que aprender a escribir francés, porque la escritura y el sonido están divorciados, están lejos. Hay lenguas que repetimos que se pronuncian como se escriben, pero otras no. En ruso lo que varía es el tipo de letra, que es griega, pero se pronuncia casi como se escribe. Yahachukniga, yo quiero un libro. Yahachukniga, yo quiero un libro. Letras griegas, pero Yahachukniga. Pero en francés, nada, en francés tienes que aprenderte los sonidos para leer y luego aplicar esos sonidos. Cuando lo mirarás en la escritura, pero lo pronunciarás en el pensamiento de forma diferente. Siendo así, te damos una primera lección de introducción que tú tienes que estudiar fervorosamente. Nuestras lecciones 1, 2 y 3 del libro Curso de la Sorbona. Mañana colocaremos donde está situado aquí cerca de la universidad. Curso de la Sorbona. Ustedes tienen la unidad 1, que tiene 7 lecciones. Unidad 1, Unité 1. Curso de la Sorbona, Cours de la Sorbonne, es su libro, y el profesor s'appelle Juan Rosario. Entonces, vamos a nuestro primer intento, que es saber sobre los sonidos. Chapitre 1, capítulo 1, fonétique. ¿Cómo es el alfabeto fonético en francés?
es parecido al español, pero hay una divergencia en algunos lugares. Tenemos a como aprendió, B como lodo, la ceci, eso, D como dulce, la E como emitido, la F como loco, esa palabra está en el español popular, en Santo Domingo, la G, Genève, Génova, la H y la H, al igual que en español, no se pronuncia y la I abierta, imagen, la J, juguete, la K, kilo, el kilo, lago, la M, la N, ni, la O, opera, la P, la Q, la R tiene una formación muy especial, es con la garganta, como ruta, la S es la T, tú, esa U cerrada, es para diferenciarla de la I abierta, con la boca cerrada, y se grafica así en fonética. La BB como la W como Wilson, la X como Xis, Y, la Y como IE, y la Z como Zola. Voy a pronunciarles Paris, B, bu, C, ceci, D, du, E, F, fu, G, Genève, H, ibu, I, image, J, jouet, K, kilo, L, lac, M, mon, N, ni, O, opera, P, Q, que, es su, T, tu, U, V, vous, W, Wilson, X, Z, Zola. Ven que fácil, pero tenemos que estudiar para poder aprenderlo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. ¿Comprendido, mi querido alumno? Claro que sí. Lo han aprendido muy bien, lo repiten en la casa y se lo aprenden muy bien. Ahora, yo le puse aquí voyel oral y voyel nasal. Contrario al español, hay unas combinaciones que producen otros sonidos. Tenemos A, E, I, O, U. La A unida a la U siempre sonará O. Así tenemos so. La A y X siempre sonará O. Chateau. La EI siempre sonará E. Es una E abierta en fonética. E, como la palabra Sen, el río Sena. La EU, esto es una semivocal. Es como una E con la boca cerrada. Ejemplo, feu.
La OU es una U, como Q. Ahora, la A y la I suena abierta, como me. Pero si le sigue una N, rompe la entonación y suena A. Como otra vez. La EI que sonaba S, le sigue una N, suena EI. La presencia de la L rompe la entonación. Como con C. La OI suena WA, como MUA. Eso no reviste nada duro ni pesado. Así tenemos A, U, es O, so. O, chateau. E, sen. E, feu. U, E, me. Ai, trabalho. Ei, conseil. Wa, moi. Quiere decir que se llaman vocales orales porque son combinaciones de vocales que producen de manera oral. Quiere decir que se usa la boca, no se usa la nariz. Ahora, por ahí el nasal son otras combinaciones de vocales que con la nasal suena nasal. Ejemplo, la AI que sonaba E, resulta que se le agrega una N, suena E. Ese grabito que está ahí arriba representa la nasalización. E abierta, pero con la nariz. Así para decir baño, se dice ben, le ben, el baño. La E y N corre la misma suerte, es decir, que una N suena en. Ejemplo, sen, el seno, sen. La E y N suena en, sen. La E y M también suena en, como ren. La U y la N tienen un sonido muy especial. Habíamos dicho que la E y la U es pero la U y la N suena pero nasal. Sin nasal. Nasal. Beon, marrón, beon. La ON suena on como bon. La ON como on, nasal, on, ¿verdad? Significa sombra. La EN suena abierta pero nasal. Por eso el año, long. Ambiguo, ambigu. Lleva a el niño, enfant. Enfant. Emporte lleva la IM, como ven, empo, pronuncio, hombre, l'an, ambilly, enfant, emporte, pronuncio, ven, empo, pronuncio, on, en. Por lo tanto, homme, long, ambigu, enfant, emporte. Por lo tanto, vin, pour. Dessin quiere decir dibujo. La colocación oral en la cara la tenemos aquí. A, I, O, U. I, O, U. Es decir, más abierta, menos abierta y cerrada. Nasal, nariz, cerrada, cerrada, abierta nasal, abierta nasal. Me parece que hay entendido. Claro que sí. Pronuncio. A, I, O, U. Me parece que hay entendido. Dando un repasito rapidito de todo hasta ahí, comenzando por la fonética, chapitre 1, pronuncio A, Paris, B, U, C, Cécile, D, DOU, E, NU, F, FOU, G, Genève, H, hibou, I, image, J, jouet, K, kilo, L, like, M,
mon, ni, opéra, père, que, sous, tout, vous, Wilson, existe, solar. Au château, feu, mais, travail, conseil, moi, ben, c'est, rien, bon. Ombre, en langue, ambigu, enfant, emporte, impôt. Ninguna dificultad. ¿Lo vieron? Si lo aprendieron, practíquenlo duro en la casa. Aquí tenemos algo diferente que tenemos que dar un poquito de atención. Los acentos. Vamos al español. Vamos al inglés. ¿Cuáles acentos hay en inglés? Gráfico, ninguno. El acento del inglés oral. Pero ¿cuáles acentos hay en español? En español existe el agudo, el grave, el esdrújulo y el subesdrújulo. Hay uno que es prosódico y uno que es ortográfico en español. En francés resulta que, en español resulta que el acento significa una fuerza sobre una vocal. Así decimos en español, amó, útil, díjole. En francés no. Caso extraño, en francés solamente la posición de la gráfica del acento se coloca sobre la E en un 99%. Así tenemos accent aigu, acento agudo. Cuando lleva esa posición, la vocal E cierra la boca, Así tenemos bleu, la palabra trigo, fermé, la palabra cerrado, y la boquita está cerrada. Si lleva la posición contraria, la boca se abre. Accent grave, como aquí tenemos la boca bien abierta, por lo tanto, Y el tercer acento se llama accent circunflex, acento circunflejo, que es una posición media, como en español, fenêtre, tenemos la boquita media. Si la pronuncio las tres, cerrado, semiabierto y abierto. Vamos a lo inverso. Quiere decir cerrada, semicerrada y totalmente abierta. Y aquí le ponemos un ejemplo, que sea bleu, fermé, fenêtre. Segunda parte, resulta que la frase francesa suena todo agudo, Si yo digo, mi hermano compra un carro, mon frère achète une voiture, quiere decir que todo suena agudo. Aquí agudo es que el acento se coloca, el acento prosódico se coloca al final de cada palabra. Mon garçon écrit une lettre. Esos acentos que están ahí arriba son orales. Si vamos a poner la fonética, diremos mon garçon écrit une lettre. Es decir, que la frase francesa es algo. Le E final ne se prononce pas. Las E final que no están acentuadas, pas accentuées, no se puede pronunciar. Ejemplo, frère, hermano, hasta ahí, no acentuada. Lire, no acentuada. Leer, la E final no acentuada, no se pronuncia. Y para terminar, tenemos tres grafías que aparecen en esta lengua. La C, con esa figurita ahí abajo, ese rabito que se llama cedille, pierde el sonido de K y se convierte en S. François, míralo ahí, François,
Era la A, la S y la UA. François, Francisco. Français, francés. Français, la S y la A. Ya estás hablando francés, ¿eh? Gracias. La I y doble L, suena I, como español. Suena I. Este es un sonido que se llama iod en francés, que es como si fueran dos I. Así diríamos fille, fille, y le diríamos familia. Y la CH corre dos riesgos que no hay regla para eso. A veces suena sh y a veces suena k. Está en la historia de la lengua. Nadie los trajo. Cuando suena sh y cuando suena k, será en la visión correcta de la historia de la lengua. La palabra repollo se dice chou y la palabra habitación chambre, chou chambre. Pero la enfermedad cólera es con pronunciación K y se escribe CH, cólera, cólera. Dando intervención final a esto, accent aigu, bleu, fermeux, boquita cerrada, accent grave, con inverso, per, mer, boca abierta, accent circunflex, que no existe en español, como una E normal nuestra, fenêtre. Y la frase francesa es aguda, mon garçon est une lettre. Le final se pronuncia, el final no se pronuncia, como frère, lire, y las grafías, la C con el rabito, toma sonido de S, François francés, la I con doble L, suena I, como fille famille, y la CH, o se pronuncia sh, o se pronuncia K. No hay regla, yo lo pregunté por allá en Francia. Chou, chambre y coleja. Muchas gracias, pasen buen día, ha sido un honor estar con ustedes, nos veremos mañana.